Political life silsilaoni a·bachenga. Politics-ni gimin silsilani manderang, na·simangsa angna politics mai, na·simangsa angna skia. Aro na·simangsa angna bilko on·aha skanggipa chango. Uni gimin anga silsilani manderangko mamung saloba gualna man·jawa. Aro penang uni giminsa, da·alo Nokgipa Isol an·chingna ia cholko on·aha. Uni gimin ia cholko ra·e, da·alo na·simangni MLA ong·jaoba, mai dake anga silsilako dingtangatna man·gen? Mai dake je kamrangko anga 2008 bilsio a·bachengachim, jeko anga chu·sokatna man·jaha, iarangko anga mai dake chu·sokatna man·gen? Ian angni gisiko chanchiani pangnan nakatenga. Aro uni giminsa, ia cholko man·ani gimin, Madam Fardin baksa, aro an·chingni Power Minister baksa discuss ka·eming, ia area-o bang·a complain-rang sokbarianggipa jadok jasini gisepo dingtang dingtang area-ni transformer-rang kamchipana, mai ong·jokna, line dongjana, ia gimik complain-ko man·ani gimin, chinga Power Minister-ming discuss ka·jok, hai, maiba concrete step-ko ra·na, namgipa step-ko ra·eming, mai dake an·ching iko permanent an·ching solve ka·na man·gen chanchisrangna. Aro iako chanchiani ja·mano meeting ka·esa, MECL-ni chairman baksa meeting ka·eming, an·chingni Power Minister solution-ona sokbaha. Ia dakgipa problem-ko an·ching temporary badiaba gittimna transformer-ko basakobaba change ka·atenga. Banoba maiba line-rangko change ka·atenga. Basakoba Phulbarini manderang sokbaenga. Basakoba Turaoni, Garobadaoni. Iade temporary-san ong·aia. Indiba iko permanently namatnade MECL-ni office-kon an·ching Selselao kulisrangna. Ia dakgipa chanchianiosa, da·alo ia Selselao an·ching ia distribution-ni subdivision office-ko an·ching kulienga. Uni gimin ripengrang, jeko da·sio an·chingni Power Minister na·simangna aganangaha. Iade beginning-san. Iade permanent office-ba ong·kujaenga. Maina anga an·tangde bakan kamko a·bachengako namnika. Uni gimin anga aganjok, an·ching office-ko rikgen. Indiba office-ko rikmitingo ia jadok bilsisa ba bilsignini somoio public-na an·ching service-ko on·na nanggen.